Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu yang saya hormati, para reng-rengan DKM, asatid dan asatidah, para remaja yang semua hadir di tempat ini, alhamdulillah pada malam ini adalah malam yang terbaik. Malam ini adalah malam yang ibu-ibu, bapak-bapak, kalau seandainya memahami siklus perputaran bahwa per setiap tahun manusia itu akan bertemu dengan sebuah kehidupan yang berbeda. Mudah-mudahan semua yang hadir di tempat ini mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu bapak, alhamdulillah saya tidak akan berpanjang lebar, tetapi kita akan memberikan sebuah stimulus. Seandainya seseorang berkumpul di satu majelis, yang majelis itu adalah majelisnya orang-orang soleh, maka setiap orang itu keluar dari majelis itu akan diampuni dosanya oleh Allah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ada 3 keringat yang keluar dari manusia, yang keringat itu akan dibalas pahala dan keringat itu mengkifarati dosa manusia. Jadi kesan jalmi teh eta teh tekenging mubadir. Jadi lamun urang ngoprot kesan Pak tapi mubadir ka eta teh lebar. Makanya kalau kata Rasulullah, siapa yang dia keluar keringat dan keringat itu karena 3 poin, maka dia akan dibalas oleh Allah pahala dan dia akan diampuni dosa-dosanya oleh Allah. Tinggal ku ibunya ya, ayah jalmi punya ya, loba kesang cantang tuh kesang teh di surga. Ada orang yang dia itu keringatnya keluar banyak, ternyata dia jadi ahli surga. Nah, kita menginginkan Pak, semua yang terjadi pada saat ini, keringat yang keluar kita ini adalah keringat yang menjadi ahli surga bagi kita semuanya. Naon margina lebar supados teu mubazir. Kenapa manusia harus ada keringat? Karena setiap hari yang masuk ke dalam tubuh kita itu kurang lebih 1,5 juta virus setiap hari. Jadi setiap hari 1,5 juta virus masuk ke tubuh kita itu. Jadi Pak, ada virus, ada patogen, ada jamur, kemudian itu ada bakteri. Setiap hari kita konsumsi masuk ke dalam tubuh kita. Tetapi ternyata luar biasa, manusia walaupun setiap hari kemasukan virus, tapi ternyata manusia tidak semuanya mati. Kenapa? Karena oleh Allah sudah disiapkan tentara di dalam. Jadi ayah di lebetnya tentara, nah ada tentara angkatan udara, ada angkatan laut, ada angkatan darat, disiapkan di dia Pak. Makanya saya begini, kalau kemarin ibu-ibu, bapak-bapak itu hilang rasa dan hilang penciuman, itu bukan ciri COVID, bukan ciri COVID. Dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari, ciri orang sakit itu oleh Allah dicabut rasa dan penciumannya. Nah, kusabab kamari ulang teh deg-degan aya corona, jadi dia rasa teh do Allah sia COVID. Bukan, ciri orang sakit dicabut rasanya oleh Allah. Ya, makanya di sini juga ini sudah pabelit ya teh masker ge, ya teh dina beuleuh. Aya nu dina gado, aya nu di anu nolol irungna, itu ada tos teu parubuh ieu teh Pak. Dukanya duka ti aya ieu teh nya. Ya nggak apa-apa, kita jujur aja Bu ya. Kenapa? Karena kalau kita berbicara tentang teori hukumnya, WHO ini sekarang seharusnya double maskernya.
double 2, malahan orang-orang medis informasinya harus 3 atau harus 3 masker, harus double 3 gitu ya. Urang mah ayeuna boro-boro 2, boro-boro 3, hiji geus pabelit. Teu pararungguh di Bandung aya bapak-bapak ngangge masker dina tuur. Coba ditaruh teh panaha di masker dina tuur, jawabanna kumaha abdi we da dirinya ge pakai masker di mana we? Nah, ini menunjukkan apa? Menunjukkan kita sebetulnya apa? Karena ibu bapak, virus ini kata Ibnul Khatib di dalam kitab Tibbun Nabawi, virus ini seperti apa? Dia dibikin tegang-tegang, dia dibikin rileks-rileks. Sobi kira, 2 sasi kamari targang sadayana, sa Indonesia targang, virusnya kita tegang. Akhirnya apa? Orang meninggal, orang sakit itu banyak di mana-mana. Kenapa? Karena dibikin tegang. Begitu sekarang orang sudah mulai divaksin, mulai kurda, dan akhirnya apa? Terlihat sekarang kondisinya sudah berbeda. Dan sekarang lebih rileks, lebih nyaman. Kenapa? Karena kan virus itu kan bentuknya mikro. Mikro itu dia kecil dan itu tergantung dari pola yang ada di dalam pikiran kita. Tak anu gelo mah tinggal di jarak raja, gue udah loba pikiran. Coba pikiran gelo di masker tuh, ente nu gelo mah di calana, teu di baju, teu manya tubuh, teu di lancingan, di masker kan era ningali. Nah, karena apa? Karena orang gila itu adalah apa? Dia itu lost mind. Dia tidak banyak pikiran, tidak ada pikiran. Kenapa? Dia tidak tahu bahwa dia itu ada penyakit atau tidak. Dan ini terbukti. Bapak-bapak, ibu-ibu semakin rileks kan semakin enteng kan? Tubuh kita semakin enteng. Semakin tegang, ya itu akan seperti itu. Karena apa? Setiap hari itu Pak kita dibombardir dengan itu. Tapi hebatnya Allah sudah bikin antibodi alami. Sudah memberikan sebuah tentara untuk menghantam supaya virus yang masuk, patogen yang masuk ke tubuh kita itu bisa diantisipasi. Pak, upami teu aya tentara ieu dajal ngajarong kayak itu ngadinten aslina. Makanya orang yang sering makan antibiotik itu apa? Itu bisa berbahaya. Kenapa? Karena di dalam tubuh kita itu kan ada sel untuk probiotik. Kan aya antibiotik, aya probiotik dina awak teh. Di lembat teh Bu aya virus nu positif, aya nu virus nu negatif. Teu sadayana virus negatif, Pak, aya nu positifna. Makanya dia butuh apa? Butuh probiotik. Kalau yang ini apa? Perlu antibiotik. Contoh. Mun murang kali panas sae. Budak panas mah sae, mun riweuh mah budak geus tiis. Kan ibu lamun urang kali hangat deg-degannya. Alas ya ayah ini gina mah anak ya kenapa si ade ya hangat? Kan bae hangat mah. Kayak begitu alas ya ayah gimana ini anak panas kan bae. Kenapa? Karena anak panas itu artinya apa? Dia sedang mengeluarkan racun dalam tubuhnya. Ngan urang mah deg-degan budak panas teh. Dan mengalami Pak paling berapa jam? Kalau di atas 3 jam baru dia perlu antibiotik. Kalau belum 3 jam itu artinya apa? Dia sedang mengeluarkan racun dalam tubuhnya. Justru ibu hariwama Pak di mana budak tiis. Coba kalau budak tiis kumaha? Mau Pak tuh. Parah ya budak senap tiis, innalillahi atuh eta mah. Kenapa jangan dianggap ataupun tidak harus kita berpikir seperti itu. Makanya tadi bapak-bapak ibu-ibu, ciri orang sakit diantaranya adalah 1. Dicabut penciuman dan rasanya, itu ciri sakit itu. Saya tidak menentang, tapi ini hadis Bukhari. Dalam hadis Bukhari dikatakan bahwa orang yang sakit itu dicabut rasa dan penciumannya. Kata Pak, lamun bojok terus daya rasa, ulah akan disuweb. Tawa akan disuweb, pun bojok terus daya rasa, bawa heula ka restoran. Sok senang tuang heula jeung sop kaki, sop kaki, sate marangi, nila bakar, cobian heula. Asupkeun ka restoran, pek di restoran teh ngalimet. Ngalimet rasa. Ada di rumah makan jadi aya rasaan. Nah berarti eta mah lain kopi sigana eta mah geus lila tara ka restoran. Jadi we kadak-kadak daya rasa, uih deui ka bumi. Kan goreng tahu eueuh rasa deui. Bawa di ka restoran aya rasaan deui. Nah, jadi bapak-bapak ibu simpel sekali. Nah, tentara itu apa?
Tentara yang disiapkan oleh Allah ini nanti supaya nanti nyambung Bu dengan bagaimana kita meneladani Rasulullah dalam pola, jangankan dalam perilaku Pak. Rasulullah itu ngajarin makan minum saja udah diajarin. Ya, jangankan dalam ibadah, jangankan dalam bermuamalah, Rasul saja mengajarkan kalau kita makan begini begini efeknya, kalau kita minum begini begini efeknya. Itu kan sudah ada. Jadi sangat luas kita atau disebut dengan apa? Itu disebut dengan integratif, semua tercakup, termasuk cara berpikir itu harus sama dengan Rasul. Ya. Begitu kita berpikir pun Ibu, Bapak itu juga harus sama dengan Rasulullah. Jadi jangan begini saja. Jadi jangan tergambar begitu kita itu melakukan sesuatu sama dengan Nabi, berpikir pun harus sama dengan Nabi. Harus sama dengan Nabi. Nah, masuk Ibu Pak ke tubuh kita, disiapin oleh Allah tentaranya. Maka ada tentara angkatan udara. Malahan di dalam Ibnu Qayyim beliau mengatakan tentara udara ataupun angkatan udara ini dia akan mengeluarkan racun dalam tubuh kita. Satu lewat apa? Bersin. Bersin itu angkatan udara. Non margina bagi jami lamun teu bersin ke virus nyangsang di dia. Oh. Jadi nyararangsang di dia. Makanya Nabi Nabi mengajarkan apabila Anda berwudu kemudian Anda pada saat itu tidak bersin, maka kata Rasulullah wastan syaqqa, yaitu apa? Hirup air ke hidung ala khoi sumihi dugikeun ka dieu. Kenapa? Karena Pak inna syaiton ya itu ala khoi sumihi, karena setan dan virus bersemayam di sini. Kan itu wudu ya Pak. Nah Pak, kita contohin Nabi. Nabi itu kalau berwudu airnya dimasukkan ke sini. Jadi disebar, disedot ke dia. Kemudian nanti setelah ataupun setelah dihirup lewat hidung itu dikeluarkan kembali. Maka ini akan terjadi sirkulasi yang sangat bagus. Kalau tidak Ibu lewat menghirup ke sini, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan ida atau sa'ahadukum, apabila kalian itu bersin palyakul alhamdulillah. Oke, dikeluarkan breng we. Jadi jami bersin teh eta teh angkatan udara. Keluar ti dieu ka virusna. Maka Nabi ngajarkan lamun bersin alhamdulillah, anu ngadangu bersin ya rahmatullah. Kita yang bersin kembali berdoa kembali ya dikumullah wa yusrihu balakum. Kenapa Pak ada tinteng ataupun doa itu? Karena orang bersin itu menurut para ahli itu 2 detik diistirahatkan oleh Allah. Istirahat. Makanya di Ethiopia tahun 1970 itu ada orang tuh yang dia itu bermain-main dengan bersin. Akhirnya oleh Allah tidak dikembalikan lagi, dan dia kemudian meninggal dunia. Kenapa? Karena bersin kan itu mengistirahatkan Pak. Kita diistirahatkan oleh Allah. Makanya Ibu, bersin itu adalah apa? Itu adalah tentara angkatan udara dari tubuh kita untuk mengeluarkan virus. Tuh, dah kamari mada deg-degan atuh. Aya bersin teh kan ngajajel. Ya, ayo bersin lain ngadoa, ada ngagadeng, alas ya kali corona, kan gitu. Padahal sebetulnya itu sudah mengeluarkan. Ya wajar Pak, ilmu kesehatan mengatakan, kenapa bersin pakai masker? Rasul sudah mengajarkan bersin tutup dengan 2 tangan. Itu kan sudah ada ajaran dari Rasulullah. Jadi sebetulnya mah di masker mah namanya ayeuna, Nabi mah geus ngajarkeun lamun bersin tutupan. Kenapa? Karena keluar virusnya. Nah, ketika sudah selesai, itu kan tidak terus ditutup, kata Rasulullah kan ya. Sok Ibu giringan, lamun terus bersin keluar, kan aya kadir mecretnya. Dompetnya eta teh namina, dan itulah yang menyebabkan itu. Makanya kita diajarkan oleh Nabi dengan seperti itu. Kedua, Pak, angkatan udara dalam tubuh kita untuk mengeluarkan racun. Yang kedua adalah apa? Batuk. Jadi lamun ti dieu ku teu antisipasi Pak, si virusnya lungsur ka dieu, di dia sok atel. Maka lamun di dia atel kabatukeun keluar keneh. Tah eta angkatan udara, ta eta hebatna Allah mah. Aya bersin, aya batuk, kamu urang sehat eta. Ieu mah aya nu batuk dodeg-degan, kalau sia corona tuh. Kamari carogena aya nu eungap ulangkeun ku bojona.
pas ulah bakal leungap bisi covid dah yang leungap akhirnya atuh semua. Akhirnya di mana? Jadi gak diribat bagi kita semuanya. Maka oleh Allah Pak, kenapa? Karena begitu nanti Bu, di virus di sini dia kemudian tidak bisa terantisipasi oleh batuk, dia turun ke sini Pak. Dia turun ke paru-paru. Terjadilah saturasi oksigen yang rendah. Mata kamari seueur anu euna naon margina margi teu kabatukeun teu kabersihkeun jadi we lungsur ka dieu malihan kamari madugikeun ka kieu aya para ahli virus kemarin itu bukan saja di dada tapi lungsur kana lambung. Ada kemarin berat-berat Bu, rata-rata kena ke lambung. Ini informasinya dari ahli epidemiologi, katanya nanti bulan Desember akan terjadi ledakan gelombang ketiga virus corona lebih dahsyat. Sauratnya beuki ganas ke bulan Desember menjelang tahun baru dan Natal itu akan beuki ganas. Kan baik beuki ganas mah asal ulah beuki sebelah we lah. Sabab lamun virus beuki sebelah parabut jeung urang ya. Baik beuki ganas mah ulah teu naon. Nah, ini yang kedua. Apa ya? Ini saya terangkan ini supaya nyambung. Kenapa? Karena saya sedang menerangkan bagaimana ibu keringat kita harus menjadi pahala. Yang kedua itu angkatan udara namanya ya. Angkatan udara yang disiapkan oleh Allah. Yang pertama adalah lewat bersin, yang kedua adalah lewat batu. Yang kedua, angkatan darat. Pak, angkatan darat manusia yang disiapkan oleh Allah adalah apa? BAB. BAB itu adalah mengeluarkan racun, mengeluarkan virus. Nanti ketika orang micen eta teh keluar pujeun virusnya. Kemarin ada piper Pak di Malaysia ataupun di Cina. Orang-orang yang dia kena COVID dan orang yang dia pasca COVID itu mesti BAB di bawah jam 5 subuh. Di bawah jam 5 pagi. Itu ada anjuran. Kenapa? Karena jam 5 pagi sedang detok usus itu namanya. Jadi usus sedang mengeluarkan racun dan dia lebih bagus ketika dia mengeluarkan kotoran. Makanya rata-rata di sana dianjurkan untuk BAB di bawah jam 5. Non bagina Bapak Ibu, karena lamun micin di atas jam 5 itu sudah lewat detoksifikasinya. Pengeluaran racunnya sudah tidak sesuai dengan organ tubuhnya. Maka dianjurkan untuk di bawah jam 5. Nah, eta teh disebut teh angkatan darat Pak nu kitu teh. Jadi jamin nu teu micen gak cobinya. Contoh Bu, murang kali anu micenna tilu dinten sakali sok gede amat. Sok tinggal. Murang kali mah kedah unggal dinten micenna. Maka naon margina orang Pak cenderung dia itu bagus emosinya karena bayi itu setiap hari dia BAB. Setiap hari dia mengeluarkan racun. Tapi kalau racun ini kemudian tidak keluar minimal 3 hari itu akan menempel di dinding usus namanya kolon. Kolon ini dinding usus, apabila BAB-nya dia tidak keluar dia menempel. Itulah penyebab anak emosional. Maka lamun aya budak pok torolong eta teh 2 penyebabna. Hiji tina cai amis, nu kadua tina micen anu jarang. Saya murang kali gini nya lamun aya kahoyong pok torolong lamun teu ditedunan sok najong eta teh hiji tilu cai amis, cai gula. Murang kali seueur cai gula sok gede amat. Ya. Mohon murang kali mah kitu ya Bu. Lamun kanu amis-amisnya naon wae cai nu amis-amis terutama soda itu akan dia itu pemarah. Kenapa? Karena mengandung tanin. Dan tanin ini akan apa? Tanin ini menyebabkan emosional dan itu akan berefek kepada anak itu sendiri. Yang kedua dari mana? BAB. Mata tinggal murang kali Pak. Lamun BAB-na teu lancar, eta teh sok kitu. Sok cobi ibu punten nya ye. Jangankan anak, orang Pak biasa saja kalau dia BAB-nya tidak lancar itu bisa jadi pemarah. Kenapa? Karena dia angkatan darat yang dikeluarkan dalam tubuh kita setiap hari. Itulah hebatnya Allah mengatur sistem tubuh kita. Dan Rasul sudah mengajarkan, ada salah satu hadis bahwa ternyata Rasulullah SAW beliau itu qadaul hajat qoblal fajri. Beliau micilna teh sateacan subuh. Mata Nabi mah sehat. Ya. Eta apa ajaranana Bu? Eta teh angkatan laut, angkatan darat eta teh. Dan diajarkan oleh Rasulullah SAW.
Kata sepuh kapungkur mah sarehat, umurna para ranjang tinggal. Tara aya nu kanker usus, tara aya nu ambeien, tara aya anu ieu Bu, tara aya anu usus buntu. Non margina miceuna rata-rata di bawah jam 4. Di bawah jam 5. Non margina margi miceuna di sawah. Ya, kan miceuna di sawah, di nagalengan atawa di nadapuran awi. Lamun micen di sawah sareng di dapuran awi, jadi moal mungkin jam 7 isuk-isuk. Mata di sana jam sabaraha keur poek sabab lamun isuk-isuk jam 7 engke kapangi sanu keur nagokna. Ta eta teh di Cina teh ayeuna teh engal harus micen harus BAB di bawah jam 5. Orang tua dulu sudah mengajarkan seperti itu. Makanya ini disebut angkatan darat. Bapak Ibu beruntung Nabi mengajarkan kepada kita teori perilaku mencontoh Nabi itu bukan hanya simpulnya bu sanesina ibadah hunkul Pak sanesina muamalah hunkul pekerjaan yang seperti ini itu kalau mencontoh Rasulullah itu akan berefek sangat hebat ke dalam tubuh kita. Kemudian yang ketiga yaitu angkatan laut. Angkatan laut ada dua. Ya, angkatan laut ada dua. Satu air kencing, yang kedua keringat. Itu masuknya angkatan laut. Orang yang kencing itu keluar Pak racunnya, dan itu adalah sebagai angkatan laut. Bu, jami anu teu kahampangan tiasa rusak ginjalnya karena dia purinnya berlebih. Akhirnya ginjalnya dibombardir, ke jami utara kahampangan tiasa gagal ginjal. Lamun jami tos gagal ginjal eta teh tiasa jami tos dia gagal ginjal itu tidak bisa makan buah. Karena apa? Karena ketika ginjal normal dianjurkan untuk banyak minum dan makan buah. Ketika ginjalnya sudah rusak itu otomatis tidak boleh melakukan ini. Namun margi apa? Margi lamun jami seueur kahampangan racun di dalam tubuhnya itu dikeluarkan lewat urin, namanya urin. Si urin keluar racunna miring. Wios benser tenan naon tapi sehat daripada tarap katahampangan. Kenapa? Karena itu mengeluarkan virus dalam tubuh kita. Ini namanya angkatan laut dalam tubuh kita. Tuh tinggal ya sabaraha letter saur dok saur medis sadinten. Lah sabaraha letter kumaha salira ai salirana badagna. Nya lamun salirana alit eta mah cekap ku saliter satengah. Lamun salirana ageun maka mungkin langkung ti 2 liter. Kenapa? Karena tubuh manusia membutuhkan air seperti kata Nabi di dalam hadis, manusia itu ada 3 lambung. Kalau binatang lambungnya 5. Jadi satu mah lambungnya 5. Contoh, ulang contohan banyak. Sapi dia minum kotor, minumannya kotor tapi keluar susu. Urang mah ngaleungeur susu keluar cai tih. Tah gerada dipikir-pikir udah halus kene sapi atuh. Nya. Sapi mah nu dileurna ge tinggal di kotor caina tapi keluar susu. Susuna inung ku urang jadi keluarna kotor. Hayam itu ayam makan kotoran keluaran nog, urang dahar nog hayam keluar naon. Ya, jadi dipikir-pikir mulia atau dahade kene satu atuh sebetulnya mah. Makanya kalau kita tidak punya akhlak ini sudah jauh Pak. Makanya orang yang dia akhlaknya jauh dari aturan itu disebutnya bangun adol. Dia lebih sesat daripada binatang. Sabab naon? Das sato mah masih kena aya manfaatna. Tapi manusia kalau sudah dia rusak itu tidak ada manfaatnya. Contoh, budakku diurus ku urang 2 tahun, terus kenging naon cobi? Ibu bapak ngurus barangkali 2 tahun terus kenging naon? Ada canayana naonan. Coba ngurus domba 2 tahun. Nya, domba mah 2 tahun geus bisa diaduh. Terus bisa dijual domana. Malah kamari ya tukang doger monyet Pak. Alhamdulillah si Nabi mah ngurus monyet sebenarnya genep sasi tos diasas na doger monyet. Eta teh doger monyet sadinten teh kayaknya 50.000 cenah.
abdi mah ngurus budak naina 16 tahun can bisa nanaon mata abdi mah geus budak cenah diteunana dibatur abdi ngukur buang nyata ya teh. Kalau kita mengukur ukuran antara kehidupan manusia, makanya oleh Allah disiapkan Pak, air kencing ini pun ini adalah bagian daripada Allah mengeluarkan racun dalam tubuh kita. Maka Nabi nyebatkan kumana tekenging kehampangan layabul lana fil ma'idaim, tidak boleh kencing di air yang diam. Kenapa? Karena kalau kencing di air yang diam tidak mengalir, di situ ada virus-virus yang berkembang. Makanya para ahli mengatakan yang paling banyak virus itu di mana? Di toilet. Di toilet, masa per 10 detik ada 50.000 bakteri yang hidup. Per 10 detik ada 50.000 bakteri yang mati. Itu di toilet. Maka Nabi ngajarkeun tinggalnya rek contoh Nabi. Lamun ka jaman sampai angkat keca, lamun keluar jaman sampai angkat tuku. Tapi lamun lebet ka masjid sampai angkat tuku, kalau ngerti masjid sampai angkat. Kan eta teh ajaran Nabi. Pan urang teh contoh Nabi. Ustad nah kajaman kedah sampean kenca eta mah ti nabi nawe gitu. Di luar itu ada sebuah riset. Apa risetnya? Di kaki yang kiri di dampalnya itu ada antiseptik. Jadi ibu lamun lebet bapak kajaman ngalengkahkeun sampean kenca, itu ada kandungan antiseptik di atas atau di bawahnya, dan itu bisa menghancurkan bakteri-bakteri yang hidup. Kan Nabi mengajarkan hebat. Seperti dia tuh Pak, punten. Sebelum nyongkanya, puntennya. Ibu kalau ibu bapak minum dengan tangan kanan, itu berbeda dengan minum dengan tangan kiri Pak. Itu beda. Kenapa? Hasil penelitiannya, orang yang minum dengan tangan kiri itu ternyata si kandungan air itu menurun 40%. Tapi kalau ibu minum dengan tangan kanan, si kandungan air itu menjadi lebih baik 40%. Maka Nabi ngajarkan teungeunna minum ku panangan kenca. Terusnya, dan Nabi mah hebat atuh. Lalu begini, jangankan minum, kita berdiri, kurang double kieu Pak. Begitu minum, berdiri tangan kiri itu sudah kehilangan 60% dari kandungan rahmat airnya. Makanya di Madinah tidak boleh orang minum dengan tangan kiri, nggak boleh. Orang minum obat dengan tangan kiri nggak boleh. Di Madinah kalau di rumah sakit itu kalau ada bayi ataupun pasien minum obat dengan tangan kiri, itu langsung si obat itu mesti dikeluarkan kembali. Kenapa? Karena si efek obat jadi hilang 40%. Itulah hebatnya. Kan orang nyontoh Nabi. Maka Nabi ngajarkeun teu kenging standing party. Lamun di nu hajat teu aya bangku, geus mending tong dahar. Ieu mah meuni maksakeun nya. Atuh senang ngaragaya Ustaz teu kenging atos we cenjeun Nabi tuang mah cari teu kenging ngadeg ieu jalan receh. Akhirnya apa? Yang tadinya mau standing party jadi standing party. Ya, kenapa? Kan kita mencontoh Nabi. Kita kan harus begitu, harus mengikuti Nabi. Ini dari sini saja udah luar biasa Pak. Bagaimana efek-efek kehidupan kita. Makanya oleh Rasulullah SAW dijelaskan bahwa ternyata semua ada contoh dari Nabi. Dan yang kedua, angkatan laut yang kedua adalah apa? Keringan, kesan. Ibu tinggal kesan kurang keluar. Eta teh angkatan laut. Makanya ada diagnosa di dalam ataupun di dalam holistic medicine. Katanya orang sekarang bisa didiagnosa penyakit lewat bau keringatnya. Jadi lamun angsena kieu ieu teh panyawatna dina ginjal. Lamun angsena kieu panyawatna dina jantung. Kalau dia itu Bu, baunya begini Pak, itu penyakitnya dina limpa, dina limper. Kenapa? Karena ternyata bau keringat manusia bisa mendiagnosa penyakit yang ada dalam tubuhnya. Itulah hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, untuk itu kita harus betul-betul keringat kita jangan mubazir Pak. Di samping itu adalah mengeluarkan racun dan virus dalam tubuh kita. Ternyata keringat itu bisa menjadi nilai pahala bagi kita semuanya. Apa saja Ustaz? Keringat ketika keluar apa? Itu akan jadi pahala dan akan mengkifarati dosa seseorang. 3. 1. Ya,
Yang pertama adalah man kharaja fi talabil ilmi bahwa jihadun fisabilillah. Barang siapa yang dia keluar rumah untuk mencari ilmu, maka dia akan dihitung jihad fisabilillah. Setiap keringat yang keluar dari tubuhnya akan dihitung butiran-butiran pahala yang besar dari Allah. Ibu, bapak, lamun calik di ieu pangajian eta teh bakal dibales ku Allah tiap tetesan kesanna. Sababna dianggo tolabul ilmi. Kau pilih terpercanten cabak beungeun. Aya kesanna. Itu tong dianggap enteng ieu teh pahala hungkul, Pak. Nya, mata ngaji ngalah ngoprot kesan tengah beurang. Jam 12 ngoprot kira kesanna mororok di lolobang kesan nya mata ngaos jam 12 mah jihadna badan nya tengah poe nya ku panas nya kudu ngadangu ustad galawor apa gede pahalana ngaos wayah kieu arageun teh pahalana badak sami naon margina magi wayah kieu mah pabeulit jeung soca nya kudu ngantol kudu ngupingkeun ustad nya urang teh kudu calik nya urang teh loba kacarekan begitu ngeunah we. Akhirnya apa? Ibu bapak ini jihad ini luar biasa harus dipakai. Makanya Nabi mengajarkan utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Mencari ilmu itu dari mulai mahdi. Mahdi itu apa? Lapisan rahim. Ini kan. Jadi orang harus belajar dari sini. Makanya ada ternyata atau apa? Ada sebuah teori ilmu namanya sharp image. Kenapa? Karena bayi ketika dia ibunya dan bapaknya melakukan perilaku yang positif, itu akan berefek kepada bayi itu sendiri. Akan ada gerakan-gerakan dalam tubuh ini. Kenapa? Karena bayi dalam kandungan seorang ibu itu dia menyerap informasi lewat sinapsis dan itu lebih dahsyat dibandingkan ketika anak sudah keluar. Jadi orang mah di dia langsung cepet Pak menerima informasi Bu. Mata nuju bobot tekengeng sagawaya. Sabab perilaku anak itu diketahui dari perilaku ibunya ketika hamil. Kata kalau ibuna sok aclok-aclokan itu budak teh acelang-acelangan itu teh. Ya. Totinya puntennya. Ibu tiktokan berhamil. Awas ke kabudak. Begitu bro tejo langsung tiktokan. Ya, ayah grebut joget dangdut budak tejo langsung begitu keluar tejo langsung bu joget. Nah sahabatnya jangan disalahkan. Kenapa? Karena bayi dalam mahdi itu formasi. Jadi jangan dianggap enteng. Ini yang belajar di sini Pak. Ini sedang belajar di sini. Makanya hampir semua Bu sekarang ada yang disebut dengan sharp image positif. Setiap ibu yang hamil dia harus berdialog dengan bayi yang positif. Sehat, bager, soleh. Tong disentakan wae orang teh di jero teh. Cenah bayi cenah budak itu ge cenah can kaurus geus marojo geus rek orokan deui. Kumaha cenah ke budak ieu katilu si anak mendengar Bu berita dari orang tua ngomong seperti itu. Makanya nanti kata Rasul ada bayi yang sulit keluar dari rahim ibunya. Karena apa? Karena si anak tidak diharapkan kehadiran oleh orang tuanya. Si budak teh lolol, lek dia rek keluar teh. Naon sababna? Da induk bapana teh hayangeun. Matak si budak teh rek moal sih teh. Jadi tungtung nama lap deui, geus pembukaan sakit ya lap deui. Karena apa? Karena bayi itu bina mahdi, dia sudah belajar dari sini. Ilal lahdi, lahdi itu apa? Lahat. Bedanya beda, mim dan la. Kalau mahdi adalah rahim dalam kandungan, kalau lahdi itu artinya apa? Makanya kandungan itu persis dengan alam kubur Pak. Sami jerona mahdi teh isi jelema, lamun lahdi teh lahat isi orang itu juga gitu kan. Kalau isi manusia di dalam perut itu namanya mahdi. Kalau isi manusia di dalam tanah disebutnya lahdi, disebut liang lahat. Ustad kumaha dina liang lahat diajarna sok ku bapak ku ibu bisi teu percanten jamil lebet ka jero kubur langsung ditanya ku malaikat. Ya. Ditanya ku malaikat, lamun teh diajar urang teh tolabil ilmi, itu akan kewalahan cek ibu-ibu teh cek bapak-bapak.
Gampil na pertanyaan lagi nganti lu hiji man robuka, dua man nabiyuka, tilu mah kita buka. Gampil eta mah teu kudu ngaji geus apal. Meni pede eta banyak ni pede tinggal maotna kitu cenah. Di mah geus apal eta mah cenah tinggal lancar. Man robuka, siapa Tuhanmu? Allah. Man nabiyuka, siapa nabimu? Muhammad. Ma kita buka, apa kitabmu? Al-Qur'an. Beres. Pak kudu ngaji geus lancar. Tong milu pengajian geus lancar geus cicing di imah. Mending neangan duit cenah cing loba. Naon sababna? Neangan duit teh cing loba da keur di akhirat mah geus gampil. Pertanyaan lagi ngan tilu eta idawudi al-mayyitu ala qabrihi, begitu dimasukkan mayit ke liang lahat, watawalla anhu ashabuhu, orang yang mengantarkannya pergi, faja'a malakan, dua malaikat datang, payakudanihi, dicalikeun ku malaikat si mayit, payaskulani, ditaros. Apa pertanyaannya? Hal kunta tadri bihadar rajul, keluar mantra buka. So, anas geus diapalkeun di dieu. Muni pede mantra buka keluar eta dina hadis Bukhari, riwayat kitab riwayat Bukhari, Kitabul Janaiz, bab Su'alul Qabri, halaman 1432. Pertanyaan malaikat di dalam kubur bertanya begini, hal kunta tadri bihadar rajul, siapa laki-laki yang ada di pinggirmu? Wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Gigireun mayit tos calik Rasulullah. Reka mana Bapak nyusul? Cik anu mayit teh pan ditanya gitu, nah cenah man robuka, cenah man nabiyuka, ari ustaz eta ti mana cenah abdi? Hanes abdi pede cenah di kaluarna ieu. Nah atuh ari pun tanyakeun heula. Jual ieu mah pede da cik ustaz atuh cenah eta man robuka, apalkeun ti dieu. Begitu asup lain eta kaluar pertanyaanna, cik rek nusul ka mana? Ari pek ustaz teh sarua keur ditanya di Pak. Keur ngahulang ari abdi di mana? Tuh, jadi gitu. Eta perlu ngaos teh, perlunya ngaji supaya apa? Supaya tidak ada ilmu yang terputus bagi kita. Akhirnya apa? Begitu kita tidak dapat menjawab itu gimana? Makanya fa'amal mu'minuna fayaqulu hada Rasulullah. Orang yang beriman dan iman itu dikuatkan dengan ilmu, dia akan menjawab, ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata malaikat, nam solikan ila yaumil qiyamah, kamu tidur sampai hari kiamat, nanti dibangunkan kembali oleh Allah. Itu hebatnya mengikuti Nabi, tidak bertemu dengan Nabi, tidak bertemu wajah dengan Nabi, tapi orang yang mengikuti sunnah Rasul, dia dapat menjawab, ya Rasulullah. Saya tanya, Abu Jahal Pak bisa menjawab enggak? Abu Lahab bisa menjawab enggak? Tidak. Naon sababna? Abu Jahal papangi jeung Nabi unggal poe, Abu Lahab papenat jeung Nabi unggal poe. Tapi Abu Lahab jeung Abu Jahal mau bisa ngajawab pertanyaan malaikat di jero kubur. Kenapa? Karena dia tidak beriman kepada Allah, tidak beriman kepada Nabi, tidak beriman kepada kita. Ayeuna mah kawalernya lain pertanyaan manro bukan nu kaluar, tapi mengimani tiga itu dapat menjawab pertanyaan malaikat. Lamun teu ngaos ku, lamun teu tolabul ilmi moal kabongkar kieu Pak. Moal kabongkar. Saya juga dulu begitu. Ketika sebelum mengaji, saya tidak tahu, Pak, saya tidak tahu bahwa ternyata ketika orang itu bapak-bapak masuk jamban dulu Pak berdoanya begini, dari sampai sekarang juga doa begini, Allahumma ini a'udzubika minal khubusi wal dugikeun ka ayeuna diterjemahna kumaha, aku berlindung kepadamu dari jin laki-laki dan jin perempuan. Itu terjemahanna teu kaharti hari tage naon di jero zaman aya jin. Berarti lamun ayeuna jin lalaki jin awewe kabayang teu ku ibu. Lamun ibu lebet zaman geus nago jin lalaki. Kira-kira lamun ibu kahampangan jeung miceun ridho teu lamun ditolongan ku jin lalaki.
Bapak lebat kajaman geus nagog jin awewe. Dari dulu juga terjemahnya begitu, dan dari dulu mendengar urusan begitu. Setelah dibongkar oleh para ahli, ternyata bukan jin, khubus dan hobais, tapi khubus dan hobais itu artinya bakteri. Aku berlindung kepadamu ya Allah dari bakteri yang mematikan dan yang bakteri yang dia itu membunuh. Itu khubus dan hobais. Baru sekarang tahu. Jadi di terjemahan nanti lain jin ayeuna mah. Dina terjemahan Bulughul Maram ayeuna mah diterjemahan lagi khubus dan hobais itu adalah virus. Ini ilmu namanya. Saya juga jadi ilmu. Tuh, dan hiji tanya minal mati ila lahdi. Kenapa bapak-bapak ibu-ibu peryogi kurang nyiar ilmu? Karena orang belajar fungsinya 4. Orang kalau belajar itu berfungsi 4, ya. Jadi jangan dianggap kamari mata kurang kali dararingnya. Dararing kamari sok tinggal. Da sakola daring dari jajan mah anggar tatap muka. Ya. Dan orang jajan erek jajan. Mah bade ka mana bade jajan cilok cicing daring. Sakola mah daring teh ngajajan mah henteu tuh tinggal. Mata kamari mah Pak lulusan teh kabehanana LC kamari. Budak SD keluar LC, SMP LC, SMA LC, LCKB lulusan Covid kabehanana. Dan anak-anak kemarin daya intelijensinya tidak sama. Makanya sekarang ada para ahli mengatakan, seorang profesor doktor ahli pendidikan dia mengatakan semasa pandemi kurang lebih 2 tahun itu terjadi hyper reality di anak dan orang tua. Apa hyper reality itu? Si murah kali diajar ngabohong, pencitraan. Budak kerulin dititah sholat. Dek, sholat dulu ya 2 detik. Nanti mama akan video sama foto ya, nanti dikirimin ke ibu guru. Budak teker ulin, takbir aja doang ya, takbir Allahu Akbar. Nggak sakit deh, udah deh 2 detik. Budak ulin deh we. Jadi teruskan sholat nama. Dan tadi lagi ke guru etama. Akhirnya guru teh, oh ya deh bu, udah bagus, alhamdulillah anak ibu sholat. Iya bu, terima kasih. Betul salapan. Ya. Udah gerak-gerak ngagoler, dah hudang naberangnya. Cek itu teh ade bangun sebentarnya ngumah wadah. Ini ibu guru nanyain katanya sama bapak guru, ada enggak pekerjaan rumah yang ada lakukan? Si budak teh langsung ngumah wadah 5 detik, terus ngumah wadah 5 detik. Udah deh ya, jung sare deui we. Tah eta teh disebut teh hyper reality, yaitu apa? Pencitraan. Dan ini akan mengakibatkan distorsi. Apa distorsi itu? Orang diajar ngabohong. Mata kamari teh eta hasil pandemi teh budak teh diajar eta masa ka video beres. Aslinya mah duka eta ge. Bernaos Quran, bentar ya deh ya buka dulu Qurannya katanya. Bentar aja, buka budak teh cetrek, udah dikirimin sama mama. Udah mah, udah. Aku lagi apa? Ya lagi buka Quran. Terus dicetreknya mah tutup deh Qurannya. Kayak teh Pak hyper reality begitu teh Bu. Eta teh pencitraan begitu teh. Dan ini efek dari daring. Makanya fungsi ilmu ada 4 ya. Pertama adalah apa? Mengurangi kebodohan. Naksul jahli an nafas. Orang belajar bukan untuk pintar. Orang belajar bukan untuk dia itu pintar, tapi orang belajar untuk mengurangi kebodohan dalam diri kita. Lamun bapak diajar, ibu diajar hayang pinter, geus pinter ngeureun. Sok, da sakola mah aya waktu napa? S1, S2, S3, cing nambahan di S teu. Teu aya dengan S3, teu aya S4, teu aya S5, sudah sampai di sana. Tapi kalau orang thalabul ilmi itu bebas kapanpun dia bisa. Kenapa? Yang penting mengurangi kebodohan dalam diri kita. Saya ambil contoh ibu, mun budak ningali cocolok listrik, ku dicolokan ku budak teh. Keun bae da can apaleun eta nyetrum. Ngaranna ge diajar, antep heula we ke geus ngajunut ge eureun. Nya, kan gue ada jangan ya itu nyetrum. Pertanyaannya ari budak apaleun teh nyetrum. Mata
cokolokan teh teu apaleun eta teh kan we antep ge geus kieu jujur oh ja kita beres eta mah tah eta disebutna diajar kitu teh nya kan lu sok nama wae eta teh tinggal contoh deui ngara gampil nya ieu kenging rapot rapot Pak teun dalapan teun salapan ieu nya pelajaran teh aya teun 3 teun 4 cek urang teh adek kenapa ini menilainya 3 dan 4 merah ini ibu lesin katanya kamu harus les nih matematika sama bahasa Inggris nilainya 4 tekenging ilmu mah lamun diajar ilmu anu kudu dileskeun lain nu beureuh dileskeun mah anu nilaina panggedena budak agama teu salapan leskeun agama cenah pinter ngaji ngalah jadi ustad ieu mah nu beureum dileskeun nya atuh beulak kabehanana nya coba ku aya 15 pelajaran kabeh beureum kabeh rek dileskeun udah aja teu salapan budak biologi sakolahkeun ka jurusan biologi ieu murang kali bisi picaloneun dokter anak kemudian apa IPS-nya teu salapan sok leskeun IPS si budak jadi ahli sosiologis ieu mah nu beureum leskeun rusak otak budak atuh ya nah usahana beda jeung umumnya nya da kitu disebut diajar mah kekurangan kabodohan di mana budak geus katingali mana nu pihabakeunana eta didukung ku urang senah disebutna multiple intelligency setiap anak berbeda kemampuan cara berpikirnya tinggal apa aya murang kali sudah coret dina naon dina tembok antar tong dicarek eta teh 2 hiji buating budak dijadieun arsitek anu kadua muka hiji ke tukang cat nya karena tukang cat payu naon sababna da urang mineng ngecat anu anyarnya nah urang ada sampai rusak lieu atuh budak kitu mah nya eta we ente urang kali kene diajarnya ya teu kaop aya tari dina HP-nya budak teh di video ante budak naon eta teh percaya diri naik nu kitu teh tok diwagel budak bakal katingali multiple intelligency-na sampai saya tuh begini ngomong ya di mana-mana lamun budak ayeuna loba ulin dina taneuh sok sehat urang kali amun dina taneuh moal ririwit moal sok budak diriwit kan sagala dicarek dia jangan keluar ya kebul budak teh asupan asieun kebulnya nolol dina kaca da barudak mulai mulih meunang teh nolol lagi ada jangan nolol dina kaca kebul budak teh di luar ulah ada kebul dina kaca kebul ayeuna gagajengan teh dina sofa ada teh dina sofa kebul cek budak teh di mana geueuh kebulan atuh akhirnya tungguina ge asupkeun kana kulkas da moal kebulan ya udah ada gak apa-apa Bu ibu pernah dengar ceramah Jadul Akbar apa ya Jadul Akbar dokter dia mengatakan anak yang sering bergaul dengan tanah kemungkinan antibodinya lebih kuat dibandingkan dengan anak yang jarang berdekat dengan tanah sebenarnya dia memberikan ilustrasi dari mana muning tararieu ya aya Bu kerbau muning di sawah we tinggal budak Pak dipikeun ka jam 12 cici dina taneuh tinggal jalan raja cara aya muning asup angin nya cara aya muning sare semua sugarnya gegepret arahat teu tara bari duriung ku laeur muning ka kalem we naon sababna teu geus kepah atuh ku taneuh kan manusia diciptakan dari tanah dan dia akan kembali ke tanah begitu aja jadi lamun loba ulin jeung taneuh sehat sakit tuh nya dulu Pak ada penyakit namanya kulanas tahu kulanas ini di bawah dampak sampean gitu ya teteh nya eta teh kulanas kade Bu lamun aya kulanas eta anti kanker eta teh jangan nu kulanas mah moal kena kanker eta teh dina naon Pak jangan nu kulanas eta teh biasana ka mamana tara di sapatu jeung tara di sendal gitu eta mah ya aya nu gawe kanker tara
ya lu gelo mah tidak aja gue dan tradisionalnya cara rehat. Nah usah apa tuh asa apa ti mana nu gelo teh nu kanker pada nu mariksana ge atuh nu gelo dipariksa mun di kamari. Nah nu gelo teh aseueur anu covid sabab da di parios teh disuwe sabab lamun nu gelo disuwe bukan nu gelo mari nanya di sana nu gelo madak jangan sampai sehari hari. Nah gitu. Jadi ibu sekali lagi ya, orang belajar buat apa? Orang belajar buat mengurangi kebodohan, mengurangi ketidaktahuan, bukan untuk pintar. Kena dah budak mah. Baik, ranking kahiji jalan, ranking kedua jalan. Naon daya tambah Pak? Akademisi saja belum tentu kemampuannya sesuai dengan rankingnya, belum tentu. Mata angkep nikmat gak sok budak mah mun murang kali kurang dibebaskan pikiran nikmat ya saya ngomong begini karena saya punya anak leuwih loba dicarek sok leuwih jengkel kana otak aslina Pak mau main ya teu ya sabarin deui we gitu. Coba bilang ke ibu, benar aku main jangan ya, nanti jangan main ya, iya, atep Jo, bisa balik deui we, balik deui teh Pak. Kada kitu atuh Bu, tong diperketat gitu. Lamun urang kitu bisa capek, modal kasalaki, teu antep. Selek ya abur we, kayak kita balik deui. Nah, ayah mau pulang main ya, sok kulit, Jo. Cek indung cek istri, Jo, baik terbalik deui. Nah, sama berarti Pak sudah tidak diharapkan. Nah, begitu. Makanya Ali bin Abi Thalib kalau beliau pulang dari manapun Pak, itu ketika dibuka pintunya oleh Siti Fatimah, yang pertama kali yang dibuka oleh Siti Fatimah, begitu Ali datang, itu Siti Fatimah langsung bertanya begini, ma ilmuka min Nabi, kata Siti Fatimah, ayah barusan ketemu Nabi ya? Iya. Dapat ilmu apa hari ini? Siti Fatimah. Jadi unggal Rasul unggal Ali keluar, pak payuna ditaruh ku Siti Fatimah, dupi neme kayaknya ilmu naon ti Nabi. Eta kapungkur mah daya HP, daya jam, tapi uih jeung angkat pas wae waktuna. Siti Fatimah itu paling tahu kalau Ali keluar jam sekian, pulang jam sekian, tahu itu pada can aya HP. Ayeuna mah aya HP wae gerak balik jeung ini teh pararubuh aya apa. Ya, kadang ini terkadang teh Pak mau pulang jam berapa kumangi kewe. Apanya wartosan banyak kan gaduh HP. Terkadang tidak bermanfaat Pak. Siti Fatimah ketika Ali datang, beliau langsung siapa di pintu. Dibuka pintunya oleh Siti Fatimah. Langsung ma ilmu min Nabi. Apa ilmu yang kau dapatkan barusan dari Nabi? Ali langsung deret iya tak eta istimewa eta so ibu itu dia ya salaki ke keluar kan ulah bedana mana kau nah tidak bertanya ilmu kalau ditanya dengan jinjingna naon Pak. Padahal yang harus kita selamat itu doa alhamdulillah. Iya mana tengah jinjing naon atuh lengoh na ngaji teh atuh. Da lengoh diurang mah eta atuh nyeunah naon tupak keur boroweun budak. Jadi salah ieu teh. Ibu bapak dengan adanya hadir kemudian selamat, tanya ilmu. Bapak yang istrinya tidak hadir, nanti istrinya didik supaya dia bertanya kepada kita. Ibu juga sama, didik nanti. Suami begitu ibu pulang suruh dia nanya, so Pak bisa ditanya dia pelajaran naon. Cek salah ini teh. Mana ambil ngaji dirinya di masjid. Buka tuh Pak biar tak mama teh semua. Nah apa saja ngaji. Duh kasihnya dah lalu kita kabehanana. Oh. Berarti anu salah ya aya nu salah ribut ngajina kita terkadangnya ustadzna ya itu ibu yang pertama. Bapak sekali lagi belajar untuk mengurangi kebodohan. Yang kedua naqsul ilmi an-nafsiri, belajar untuk meluaskan supaya ilmu itu tersebar.
Nah, kadir kan anu tadina apalna hiji jadi nalobaan. Ya. Makanya Nabi mengatakan, sampaikan kepada orang yang tidak hadir apabila Anda hadir. Kenapa? Karena mungkin orang yang tidak hadir menginginkan ilmu yang sama. Itu disebarkan oleh kita kemana-mana. Dan ilmu itu tidak boleh untuk sendiri. Saya kemarin ditanya, Bu, ya Pak, kemarin dia nanya, Ustaz, apa arti atau makna kabromaktan indallahi antakulu ma la taf'alun? Nah, ditanya. Sedangkan ayat Quran, celaka orang yang dia menyampaikan tapi dia tidak mengamalkan. Apakah orang yang menganjurkan untuk tahajud lalu kemudian dia tidak mengamalkan tahajud itu termasuk orang yang kaburomakan? Kemudian saya baca tafsirnya, ternyata di luar dugaan tafsirnya salah. Ternyata ibu-ibu, bapak-bapak, ayat itu berbicara tentang orang kafir, orang munafik. Orang munafik ini adalah dia berniat beriman pada Allah tapi dia berbohong, kaburomakan. Adapun bisi aya ustad nyarankeun sodako, ustad natara teu beunang ku ayat eta. Cuman ustad ini tidak dapat pahala dari sedekah. Keur baik aya ustad nerangkeun ku tahajud teh hebat, ari ustad natara keun bae antep teu kudu dipikiran ku urang Pak. Daripada ibu mikiran ustad urang isarua jeung henteu di tungtungna kumaha, tungtungna jadi lobaan anu teu hareuteuna teh. Biarin, tapi kayaknya ilmu di ustaz na tahajud teh hebat diamalkan ke ibu. Ustaz ini dapat pahala dari mana? Dari menyampaikan ilmunya. Ini yang disebut dengan apa? Jahlun nafs al-nishir, yaitu setiap orang harus merasakan ilmu yang sama. Tak etan ya diajar namina minimal gigireun urang kudu lain sarua jeung urang. Alhamdulillah. Pak tahu gak dulu? Betul kan? Tahu Pak Bu buduknya? Nangin tiung kieu aneh itu. Bahwa ayat mata apir sadayana ditarudung kieu. Nya. Mata kuburialan kan. Anu baris nis tiung, nu baris nis ieu. Eta teh tina naon? Tina ilmu. Kapungkur Pak hoyong kurban, salemur hiji domba. Ayeuna mah Bu salemur sapi 7 ilmu dah nyebar. Kena bertahap dong. Entong hoyong sagah hoyong langsung. Semua juga bertahap. Seperti anak merangkak seperti ini. 1, 2, 3, 4. Yang ketiga, apa fungsi ilmu belajar? Yang ketiga adalah apa? Naqsul khawf, untuk mengurangi kecemasan hidup. Jadi lamun ibu bapak diajar, eta teh hirup jadi teu cemas, tenang. Muacieun ku corona moal. Jelema nu sieun ku Covid mah tama katenangan hirupna leungit. Berarti ngelmuna teu acan pas. Kita bukan tidak takut Bu, tapi kita harus punya ketenangan. Kenapa? Lamun tos waktuna mah ku Allah geuningan Pak. Sakitu dibudeun ngangge masker, tenang. Tapi naha anu teu dikukumaha jag-jag we ka ilmu di dieu tah. Di Bu namun aya urang aya ilmuwan hirup teh bakal lebih tenang. Naon sababna? Karena dengan ilmu problem solving dapat menyelesaikan persoalan hidup kita. Kenapa? Semakin kita galau dalam hidup, berarti ilmu itu semakin tidak masuk ke dalam kehidupan kita. Tapi semakin tenang hidup, insya Allah. Simpuri nyerahkan kita dan bayang pantau usaha ditutup dan pantau rezeki mamuan tenang rasa. Ya, tenang. Baik ibu, bios pantau usaha ditarutup ke. Lu penting mah pantau rezeki, we tadi ditutup ku Allah. Baik rumah sakit minum ke tenanang. Lu penting mah ku Allah dibukakeun pantau sehat. Giringan ayeuna rumah sakit lalowo. Si ayeuna lalowo rumah sakit Pak. Sok mata gede giring ayeuna mun peukeun Allah. Nah, ari keur pinuh gerak kateuring kabeh. Tuh. Hari ayeuna lowong gerakna dong sare. Tuh. Kenapa? Kenapa anu mah begitu? Mata kula salempang. Sok tinggal murang kali bisi teh percanten. Tadi ngalah tenang hirup. Murang kali masa kabeung teh jajanan ku urang. Budak ameng ku tinggal uih nyenak ciki. Ada dari mana cikinya? Gak tahu kata. Ada yang ngasih. Padahal urang teh mere duit. Jag we.
Aya budak ngariung Pak kamari ngariung budak teh ngobrolkeun corona aya teh. Teu aya tinggal orang kali macen sugan ngobrolkeun panyakit teu. Kareta urang da kamari bapak-bapakna jeung ibu-ibuna ngariung ngomongkeun Covid we garing. Nya mata tah gitu. Jadi ku diajar mah kurangan kecemasan. Kurangi kecemasan. Saya juga begitu Pak. Nah Ustaz siga teu sieun, lain teu sieun. Ngan aya ilmuna, ma asoba min musibatin illa biidznillah. Tidak ada musibah kena kepada seseorang kecuali dengan izin Allah. Apa sakit itu? Ya sakit itu geetek, bukan naon. Wa idza maridtu wa huwa yasbir. Apabila orang sakit yang menyembuhkannya bukan obat tetapi Allah. Kalau sakit itu ge cukup eta ilmu ngaranna. Da vaksin mah lain nyababkeun teu beunang corona, vaksin mah naikkeun antibodi. Lain obat, vaksin mah lain. Tapi apa? Meningkatkan antibodi, bukan obat. Karena obat corona belum ada. Makanya orang divaksin buat apa? Antibodi naik. Begitu kan? Bagus Ustaz divaksin kalau membuat ibu antibodi naik silakan. Tapi kalau divaksin membuat ibu cemas karena kan kenapa? Kan orang kalau cemas antibodinya lemah, turun. Cobi, lamun ibu keengan, bapak keengan, ngarek maghrib keeng, sieun maot, eta teh antibodi teh turun kan? Asam lambung naik, walaupun dia sudah divaksin. Jadi vaksin berfungsi untuk apa? Menguatkan antibodi, bukan untuk mengobati kopi. Begitu. Maka kalau mengenai divaksin, sok tenang naon, asa cing tenang. Nya. Ieu mah geus divaksin teh maot mah. Teu mah engke we atuh. Rek maot rek henteu ieu da ulah-ulah di pikiran. Geus ngadapin pedah we mulai mararaot. Kan bae atuh. Teu kudu mikiran lain anu pikirannya urang. Nya, jadi daripada itu capek, makanya itu saja. Makanya pemerintah bagus vaksin boleh bagi orang yang sudah divaksin masuk mall, boleh. So kata ibu urang dieunya urang Cileunyi ya. So anu tos divaksin arah asup kamo. So arah asup. Di ditu mah ngariung we teu kudu balanya. Kayak di mana ditaros ibu bade balanya sanes, ye we lebar tos divaksin gitu. Nya, ngomongin kartu. Nya pan kitu ayeuna teh. Nya, makanya bapak-bapak ibu-ibu itu kuncinya tata ilmu nenangkeun kana jiwa. Kenapa saya ibu bicara begini? Tiba ibu lamun tibra bobo Pak, tibra bobo tuang sae miceun lancar grasoknya ieu teu loba kasieun antibodi naik. Antibodi naik. Bobo teu tibra, tuang teu raos. Nya tinggal miceun teu lancar, loba kasieun beres eta. Teu beres. Rek naon sok? Rek disuntik naon deui eta? Tungtungna kumaha? Apa magra bobo mung sasieun naon. Magra bobo juga tos rugi. Moal sieun naon kae rek nyileun we cenah. Malah jauh subuh 2 minggu teu sare maot we. Ya iya dibombardir oleh diri dia sendiri. Yang penting kan itu. Makanya belajar mencari ketenangan. Ibu bapak hadir ke sini kan walaupun sedikit ilmu kan ada Pak. Tenang alhamdulillahnya cek ustadznya. Tuh gitu. Saya terangin di mana-mana Bu. Kamu rek tuang tong loba di pikiran. Bas we heula kumaha kayak penyakit mah. Sini mah kolesterol, mah asam urat, mah diabetes, tungtungna nyocol uyah darah tinggi we. Ngalieur-lieur kana otak. Tak sebut lap kumaha engke penyakitnya usul di tukang. Tapi kan minimal sudah menikmati dulu kan? Daripada nyerten nah ulang lagi salah ini narik uang gule tidak boleh nanti itu kolesterol nyokot sakit itu kan asam urat dan nyokot itu kan sagala we dicabok di bulan balik mereka iman ya nuan jadi bontek tiket sapan tensi darahnya 200 dari itu ditanya, ada bapak bepan kenuangan naon tapi tensi 200 cik salah tina teh udah dicabokan wae sih. Jadi darah tinggi teh lain kunaon lain kutuangan tah eta teh ini terus pikiran hidup nya udah tenang salakeun salaki gitu
atau saya gitu. Ma boleh ma, bapak makan ini boleh silahkan. Ma bapak mengulangi sok hari ini sok jadinya maut tenang bangunnya dengan maut lagi segala keadaan akhirnya segala ulah tapi anggar maut minggu mana sok nah mereka itu kudu loba dijurungkeun salaki mah cara sehat tuh sok kira coba mun salaki loba dijurungkeun sehat sakitu Pak emang bapak teh yang kawin deui jok sok kira sehat bu nah ibu geuning nya gitu udah loba dijurungkeun nih heureui ulah serius teh gitu bisa jadi doa ya ke rumah bapak nah harayang itu kawani gitu tapi enten banget nanya bu ya kalau sakit tuh ya berapa 3 terakhir belajar berfungsi buat apa belajar berfungsi untuk shodiqi untuk orang hidup lebih dipercaya jadi ayat ilmu orang semakin percaya kepada kita karena kita punya ilmu maka barangkali diajar ngaos di dia bisa Al-Fatihah biasa pulang dulu ibu dimana cara gitu ayat imaman kumurang nikmat biasa kenapa imamin ya kan aja tidak ada yang imamin budak takbir alhamdulillah ya alhamdulillah dia bisa Al-Fatihah bisa Anas bisa Qul huwallah ada imamin ya kebetulan ayahmu tidak ada hari ini lagi kerja ya bunda Allahu Akbar tahel dipercaya budaknya nyagi can tamat sekolah tapi geus dipercaya sabab aya ilmu dina diri kuliah mana bikin ka dokter cantan tua yang percaya budak diajar Quran masih dipercaya ketikanya ada yang imamin ya kenapa bunda bapak mana mas nanti bisa nanya bunda masa ayah gak hafal Al-Fatihah nya sana bapak mana mas Al-Fatihah 7 ayat asal Al-Fatihah 7 ayat salah 8 akhirnya budak teh kahareup di mama bapaknya jadi makmum ibunya jadi makmum nyuruh cuci soca ya Allah alhamdulillah pun anak kelas 3 SD ya Allah geus bisa ngimaman kan baja eta dipercaya pun nya dipercaya begitu jadi intinya manusia belajar keringat kita harus keluar lewat proses pembelajaran makanya terakhir dari saya man kharaja fi thalabil ilmi fahuwa jihadun fi sabilillah barang siapa yang dia keluar untuk mencari ilmu keringat kita dihitung jihad fi sabilillah wa in mata jika dia meninggal perjalanan ketika dia menuntut ilmu dakhala jannah lebat ke surga wa in mata jika dia mati keresepnya ilmu dakhala jannah jadi 2 Pak anu maut di jalan Allah teh 2 hiji aya menuju perjalanan 2 aya nu keur nikah cinta ilmu eta ge sami mun ibu nuju resep naos terus ngaturkeun ka surga Pak nuju ngaos urang nuju ngaos resep pengajian terus ngatur ka surga dan kudu nuju mapah wae makanya ada sahabat datang kepada Rasulullah ya Rasulullah bagaimana agar aku mati di jalan Allah kata Rasul 2 1 ikutlah kamu berperang kalau kamu meninggal di sana maka engkau akan mati di jalan Allah akhirnya sahabat itu terbunuh dan dia masuk surga 1 lagi ya Rasulullah saya ingin berperang tapi saat ini tidak ada peperangan kata Nabi keinginanmu kalau kamu meninggal akan masuk surga orang ini pun meninggal sebelum ada perang tapi sudah ada keinginan kata Nabi dia pun masuk surga terus kesimpulan anak Bapak walaupun kita tidak berada di sini meninggalnya tapi keresepnya ilmu ibu bapak kasalurga tah eta disebut kesan muka hiji udah gitu aja ya saya malam ini memberikan supporting saja motivasi untuk kita
jangan berhenti belajar, dan tidak perlu belajar di momentum-momentum tertentu. Belajarlah setiap waktu. Mudah-mudahan di masjid ini ada kajian-kajian rutin yang nanti kita hadiri, dan itu akan membuat kita lebih bersemangat dan kita lebih mudah menuju jalan Allah. Surga menanti kita, dan insya Allah dipertemukan pada tempat yang dimuliakan Allah. Saya kira itu saja yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Saya tidak menggurui, tetapi ini hanya sharing untuk membuat saling mengingatkan antara ibu dengan saya, dan semua bapak-bapak juga sama. Mudah-mudahan kita bertemu kembali. Ibu bapak sehat walafiat, keluarganya barokah, rezekinya berlimpah, dan anak-anaknya soleh-solehah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.